الحفل الكريم. من أرض الجمال والزهور، من الأرض التي استمدت جمالها من جمال سكانها، ومن أجمل قراها، من كفر كما، تلك القرية الوادعة الرائعة الجمال، نستقبل اليوم ثلة من الشباب والصبايا المبدعين الرائعين. اسمحوا لي باسمكم جميعا أن نرحب بفرقة تيبسا للفلكلور الشركسي. يشرف على تدريب هذه الفرقة السيد روستام، ويرعاها المركز الجماهيري في كفر كما. تضم الفرقة 68 مشاركا مقسمة لثلاث مجموعات حسب أعمارهم. ألف، الفرقة الأولى من عمر 6 سنوات ولغاية 10 سنوات. الفرقة الثانية من عمر 10 سنوات ولغاية 13 سنة. الفرقة الثالثة من عمر 13 فما فوق. شاركت الفرقة في الكثير من المناسبات، نذكر منها في سنة 2010 الاحتفال العالمي بجمهورية تشيكيا، سنة 2012 الاحتفال العالمي للرقص الفلكلوري بودابست هنغاريا، سنة 2016 المشاركة في الاحتفالات في احتفالات مايكوب بمناسبة الذكرى 25 لإعلان قيام جمهورية الأديجي. اسمحوا لي أن نقدم السيد طارق تو من نادي الجيل الجديد ليقدم كلمة النادي. سيد طارق. Ди нэхъыжь лъапӏэхэ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, нобэ мы ди пшыхьым къекӏуэлӏа псоми сэлам гуапэ, фӏэхъус гуапэ фыдохыр. Адыгэхэм сыт щыгъуи хьэщӏэр ягъэлъапӏэт, я щӏасэт. Нобэ ди насыпщи, зы хьэщӏэкъым, икӏи тӏукъым, икӏи щыкъым. Зы гуп хъуу Кфар-Камэ адыгэ къуажэм къикӏауэ Иордан пащтыхьыгъуэм дэс я я дэлъхухэм, я шыпхъухэм яхыхьауэ Типсэ къэфакӏуэ гупыр хьэщӏэ лъапӏэхэу къытхуэкӏуах. Ныбжьыщӏэ хасэм и цӏэкӏэ фыкъеблагъэ яжыдоӏэ Типсэ ансамбль. Мис мыпхуэдэ зэхуэс, зэӏущӏэ диӏэу, дызэхыхьэу, дызэгурыӏуэу, дызэкъуэту, дызэкъуэшу зэрылъэпкъыу адыгэ лъэпкъыр куэдрэ куэдрэ мы дунейм дытригъэт. Иджы сэ сыпсалъэу флъагъуну фызэрыкъэмыкӏуари сощӏэ, аращи, адэкӏэ ди программэм къыпыдощэри, псалъэ иджысту Типсэ ансамблым и егъэсакӏуэр, и тхьэмадэри, псалъэ, и тхьэмадэм псалъэ изот. Ӏэпщэ Рустам. Пщыхьэщӏэх. Тхьэегъэпсэу. Адыгэхэм ижь-ижьыжькӏэ лъэпкъыжь, лъэпкъ уэрэдыжьу щытщи, тэдэ мыкӏуагъэми, япэ дыдэрауэ Тхьэфэ дыкъэзыгъэщӏагъэм хуагъэзагъэу сыт фэдэ ӏуэху зэӏукӏэ щымыӏэмэ, Лъэӏу, дыуахь фаӏуэу, тхьэлъэӏу ящӏу щытыгъ. Фэдэ къабзэу хабзэжьым дытету тыригъакӏуи непэрэ пчыхь дахэр дахэкӏэ, дэгъукӏэ дызэхыхьэнэу Тхьэфэ дыкъэзгъэщӏагъэм селъэӏуну сыфай, шъукъеблагъ. О, ти Тхьэу Тхьэфэу, ти Тхьэу закъу! Уашъори чӏылъэри зезыгъакӏоу тыгъэфэ къызыбгъэдэкӏ. Щымыӏэ хэзыгъахъоу телъыге зыӏэужь. Псори зыщыгугъыу зыми щымыгугъыж, къэхъури зэлъэӏуу зыми емылъэӏужу, ти Тхьэу, зы Тхьэу, Тхьэшхуэ. Мы ӏоф къедгъэжьагъэм шӏугъо къыдэгъакӏо, псынкӏэ теӏо шӏу теӏуатэ, мафэу тыгъэублэ, шӏукӏэ, тхъагъокӏэ, гушӏуагъокӏэ, ӏэшӏугъокӏэ Тхьэм идегъэхьэкӏэ. Шъукъеблагъ. والآن مع أولى عروض الرقص الفلكلوري. لفرقة تيبسا رقصة زفاكوا.